Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин, эфирын «Элькун иворъёс». Элькун кивалтэтлы лэсьтӥськонъя Чупчи управлениез секыт югдурысь поттонъя ужрадъёсты чаклано, уждунъя пунэмъёсты берыктыны тупась амалъёс ӵектоно. Озьы пуктӥз Кун Кенешлэн президиумез. Глазовысь лэсьтӥськонъя тужгес бадӟым предприятиын кылдэм югдур сярысь вераськон мынӥз вал президиумлэн талэсь азьвыл ортчем кенешоназ. Соку отын уждунъя 350 миллион манет тыр пунэмъёс люкаськемын вал. Предприятие палэнысен кивалтон юнматэмын. Ужъёслэн мынэменызы тодматскон вылысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Глазове ачиз вуылӥз. Солэн малпамезъя, управленилэн кивалтӥсьёсызлы чырмытгес ужано выль объектъёсты утчан ласянь. Со сяна, предприятилэн валтӥсь ужезлы кулэ луисьтэм куд-ог юртъёсты вузаны луоно. Югдурез тупатон понна дыр трос ик ӧвӧл. Али та туж, шуом, умой пыриськиз выль главазы городысь, Глазовысь, озьы ик министерство, заместитель председателя правительства Фефилов та бордын тоже али ужа, и чакласьком, что декабрьозь кыӵе ке но валанъёс должен луыны. Мар, кызьы, кыӵе дальнейший направлениез луоз татын, или со луоз банкротство, или со луоз мировое соглашение. Пунэмъёсты ӧд тыры, автомобильтэк кылёд. Суд приставъёс кун автоинспекциен ӵош операция мытӥзы. Соя трос тыриськонъёсты люкаськем адямиослэсь автомобильёссэс эвакуаторен нуо. Та автомобильлэн кузёез юэм йырын кӧня ке пол ӝегатъямын вал. Штрафъёсыз трос люкаськемын, соин ик ӧнерчиос автомобилез нуыны малпазы. Улон возьматэ: таӵе учыре автомашинаослэн кузёоссы вакчи дыр куспын штраф тырыны коньдон шедьто. Операция куинетӥ нуналзэ гинэ мынэ ай, соин ик матысь нуналъёсы корт валъёстэк кылемъёс трос люкаськозы на. Автомобиль сяна, катрадлыкез утисьёс автомашинаослэсь питранъёссэс, кузёослэсь телефонъёссэс яке мукет арбериоссэс басьтыны быгатозы. Россиын тамак кыскон интыосъя выль куронъёс улонэ пыӵаны кутскизы. Россиысь тазалыкез утёнъя министерство ивортэмъя, табере кырын интыяськем тамак кыскон интыосын югыт, тамак пумъёсты куштон интыос луыны кулэ, озьы ик нимысьтыз пус тамак кыскон инты. Юртъёс пушкын интыяськем курилкаосын огнетушитель, омырез чылкытатӥсь оборудование пуктэмын луыны кулэ. Тодады вайтом, мер интыосын тамак кыскыны лэзёнтэм сярысь кат улонэ пыӵаны кутскиз 2013-тӥ арын инвожо толэзьысен. Соя тамак кыскыны лэземын ӧвӧл паркъёсын, подъездъёсын, музейёсын, ресторанъёсын но калык люкаськылон мукет интыосын. Катлэсь быдэсъяськемзэ чакласа возе полиция, но ӧнерчиос пусъемъя, тамак кысконлэсь алонэн гинэ ужпумез сэрттыны-пертчыны уз луы. Калык пӧлын валэктон уж нуоно, мерлыко реклама лэсьтоно. Россиын улӥсьёс пӧлысь 40 процент палаез тамак кыско. Элькунамы пудо шайёсты эскеронъёс мыно. Можга ёросын соос 30-лэсь уно лыдъясько. Ӧнерчиос витьсэ ветеринария куронъёслы тупасьтэмен лыдъяса пытсан сярысь пуктэт кутӥзы. Ветеринаръёс нимысьтыз саклык висъяло Сибирь язвалэсь бырем пудоосты ватэм интыослэсь куронъёслы тупамзэс эскеронлы. Удмуртиын Сибирь язвалэсь бырем 100 пала пудо шайвылъёс лыдъясько. Соос ялан эскерыса воземез, утьыса возёнъя куронъёслы тупамзэс чакламез кулэ каро. Гуртъёслэсь палэнын интыяськемъёссэ кыр пӧйшуръёс тарканы быгато, нош гуртъёсын калыклы кышкытлык вайо. Сьӧлта ёросысь одӥгез пудо шай ёрос центр шорын интыяськемын, сое рос-прос эскерон борды басьтӥськизы. Со люкетэ, малы ке шуоно, разрешение на строительство виль коркаослы уг сётӥськы, санитарной защитной зона. Соин ик администрациялы обратиться кариськемын, санитарной зоназэ пичигес карыны шуыса. Али мынэ уж сое документировать карыса, эскерыса, вань-а опасностез шуыса на сибирскую язву. Нош сэре сое карозы санитарной защитазэ ӧжытгес, 50 метръёслы пичиятозы. Егитъёслэн парламентсылэн выль ёзчиосызлэн нимъёссы тодмо луизы. Со сярысь ивортэмын Удмуртиысь Кун Кенешлэн сайтаз. Кун Кенеш улсын ужась егитъёслэн парламентазы 71 нылъёс но пиос пыриськыны мылкыд каризы. Соос пӧлысь 30-эз гинэ парламентлэн ёзчиез луиз. Ваньзы соос 250 киньыртэмъёс люкам сяна проект гожтыны кулэ вал. Дунъя сьӧри ӵектосъёсты рос-прос учкиз, озьы ик чаклаз егит муртлэсь юанъёслы валэктон шедьтыны быгатэмзэ, ассэ калык азьын воземзэ. Егитъёслэн проектъёссы, кылсярысь, сӥземын спорт, эмъян, дышетон удысъёслы, егитъёсты уже интыянлы. Парламентлэн выль ёзчиосыз кык арлы быръемын. 570 сюрс адями вуылӥз кылем ар ӵоже шаерамы ужась 547 лыдӟиськонниосы. Лыдпус пичи ӧвӧл, но библиотекаосын уг тырмо книгаос. Куронъёсъя, котькуд сюрс адямилы лыдӟиськонниосын 250 книга луыны кулэ. Асьме шаермыя та лыдпус кык но ӝыны поллы ичигес луэ. Та лыдӟиськонниосты азинтонэн герӟаськем мукет ужпумъёс сярысь вераськон мынӥз туннэ Кун Кенешлэн президиумаз. Элькунысь культурая министерство вуоно арлы элькун бюджетын лыдӟиськонниослы 13 миллион манет чаклан куре. Со фондъёсты узырмытыны но газет-журналъёслы гожтӥськыны тырмоз. Нош йӧскалык библиотекалэн юртэныз ужпумез нимысьтыз эскероно. Президиумлэн ёзчиосыз элькун кивалтэтлы куронэн вазиськыны кенешизы. Библиотекаез выльдон ужъёсты интыысьтызы вырӟытоно. Ижкарысь Советской ураме интыяськем юрт 2011-тӥ арысен ворсамын. Сое тупатъян ужъёс кутскемын вал, но али коньдон ӧвӧлэн уг нуисько. Котькуд отделэз ужа городъя сизьым юртъеръёсын. Туж жаль, соослэн ужанлыко туннэ условиосы туж, туннэ нуналъя, туннэ куронъёсъя тупасесь ӧвӧл, но гажаса вераме потэ, библиотекаын ужасьёс туж тыршо асьсэлэсь ужзэс азинтыны. Пӧртэм буёло синьысъёслэсь керттэм бакча сиёнъёс но емышъёс. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садэ ветлӥсь покчиос вераськыны дышетсконо котырысь дуннеен тодматско воспитательёслэн ас киынызы лэсьтэм шудонъёссы пыр. Покчиосын ужанъя выль амалъёс сярысь таяз адӟытонамы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садын тыршись воспитательёс тодон-валан сётэм сяна нылпиослэн тазалыксы бордын но трос тыршо. Марина Родионова кылдытӥз тазалыкез кыдатонлы сӥзем проект. Соя нылпиос гыльык пыд бызьыло, ульчаын поръяло, кезьыт вуэн пазясько, бакчаын будэтэм сиёнэн кӧтсэс тыро. Марина Родионова нылпи садын тышкылиосты визьмась луыса 15 ар тырше ини. Нырысьсэ садэ лыктэм покчиосты лыятон амалъёс бордын трос тыршоно луэ. Кинлэн ке но со асьме Ижкарен тодматскон проектэз. Кинлэн ке но со театрализованная деятельность луэ, пӧртэм пичи соос мюзиклъёс пуктыло, выжыкылъёсты шудо, быдэсыз со удмурт кылын ортче. Воспитатель куинь аресъем нылпиос понна пӧртэм емышъёс керттӥз: горд кушман, кубыста, ӵуж кушман, сугон, сяртчы, тыква, ананас, озьы ик чильпам писпу бордын банан, груша. Емышъёсты тодэм сяна, покчиос буёлъёсын но тодматско, лыдъяськыны но дышетско, ӵукна лыктыса бӧрдонзы но вунэ. Мынам группа али пичи, пиналъёс группаям ветло, и соин соослы туж яра пичи шудонъёсын шудыны. И ӵукна соос лыкто ке, бӧрдо, а таӵе пичи небыт шудон киязы куто ке, соослэн бӧрдэмзы но быре, соин озьы малпай керттӥськыны, мон туж яратӥсько. Нылпиослэсь нырысь ик ужатоно чиньыоссэс, шуэ кибашлы. Макем трос выро чиньыос, сокем ӝог дышоз пинал вераськыны но малпаськыны. Азьпалан покчиосты визьнодасьлэн малпанэз выль шудон лэсьтыны. Бадӟым кӧжы чильпаса, пушказ пӧртэм буёло, пӧртэм быдӟалаё тупъёс керттыны. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын витетӥез калыккуспо «Палэзян» финн-угор фестивальлэн гала-концертэз ортчоз. Фестивале пыриськисьёслэсь устолыксэс адӟыны, дунъяны луоз железнодорожникъёслэн культурая юртазы. «Палэзян» фестиваль усьтӥськиз вордӥськонэ Ижкарысь Эшъяськон юртын. Арлы быдэ финн-угор чыжы-выжы калыкъёслэсь нуналъёссэс пусъён радын Удмуртие Россиысь финн-угор улосъёсысь но кунгож сьӧрысь куноос вуыло. Дышем сямъя соослэн концертъёссы ёросъёсын ортчылӥзы ини. Йылпумъяса, бадӟым крезьгуро ӝыт жингыртоз железнодорожникъёслэн культурая юртазы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.